السلام عليكم ومرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo. اليوم غنونطاميو la troisième partie اللي عندها علاقة ب le rôle ديال le muscle squelettique dans la conversion de l'énergie. Les séances précédentes دوينا على يعني les types d'excitation, stimulation, دوينا على la rhéobase, l'intensité liminaire, دوينا على sous-couche musculaire, qu'est-ce que ça veut dire, دوينا على l'appareil qu'on utilise pour enregistrer هاد les sortes de, par exemple, de battement du muscle, par exemple, etc., etc. هادوك les phases خاصكم تعقلوا عليهم كيكون يعني caractérisé par trois types de phases: phase de latence, contraction et de relâchement. Maintenant, ou bien aujourd'hui, on va traiter les phénomènes accompagnés à la contraction musculaire. يعني داكشي اللي كيجي مع la contraction musculaire. شنو هما les éléments qui accompagnent هاد la contraction? مثلا غنبداو باول phénomène, d'accord, هو les phénomènes thermiques ayant rapport avec la libération de chaleur. يعني une fois كندير واحد le mouvement de contraction ou bien de relâchement, هذاك le fait, il va provoquer la libération de la chaleur par la suite. On va représenter le pic اللي عنده علاقة ب la chaleur. Comme vous voyez, هذه هي la sous-couche musculaire normale. كتطلع le pic وكيهبط. C'est clair? L'amplitude en fonction du temps en secondes. ولكن ديال la chaleur كيفاش كيكون؟ كيكون بحالو غير هاد la projection ديال هادي كتكون similaire. كيطلع بحال هكا، نطلعو شويه بحال هكا وغيهبط, d'accord, و après il va se stabiliser وغيبقى غادي بحال هكا. Comme vous voyez, هاد les deux pics هنا ما كندويش على deux sous-couches musculaires, كندوي على يعني la quantité de chaleur qui va être libérée, d'accord. Donc اسيدي من يعطيك le pic بحال هكا, on va constater que يعني les types de chaleur qui sont libérés au cours de la sous-couche musculaire هما deux. كاينه la première الاولى كتسمى la chaleur initiale, d'accord, وكاينه la chaleur retardée, une chaleur. D'accord. On a pu constater qu'il y a deux types de chaleur. La chaleur initiale, اللي كتكون في le début, و la chaleur retardée. Donc, اسيدي, la question اللي غادي يعطيوك يقول لك quels sont les phénomènes thermiques accompagnés à la contraction musculaire. غتقول لك كاينين deux types de chaleur. كاينه la chaleur initiale و la chaleur retardée, ولكن خاصك تدوي لي على les caractéristiques ديال كل وحده. بالنسبه la chaleur initiale, اجيو معايا هنايا، عندك اسيدي chaleur initiale, elle est caractérisée par la présence de quoi? De deux types de chaleur. La chaleur الاولى كتسمى chaleur de contraction والاخرى كتسمى chaleur de relâchement. كاينين deux types de chaleur في la chaleur initiale, relâchement. D'accord. هادي ce qui concerne le caractéristique الاول. Le caractéristique ديالي هو l'amplitude. L'amplitude ديال هذيك الشيء كيفاش كتبان لينا؟ Très élevée. Donc amplitude forte, amplitude ou bien forte amplitude. D'accord. Et finalement la durée. La durée كيف دايره؟ كتبان لينا، شوف, comparer هادي، انا نحاول نصغر اكثر حيت هي كتكون صغيره. مثلا شوف هاد la durée ديال هادي par rapport هادي، هادي كتكون la durée qui est courte. Donc هادو هما les caractéristiques ديال la chaleur initiale. Concernant la chaleur retardée, شوفوا معايا مزيان، chaleur retardée, elle est caractérisée par quoi? فيها غير type de chaleur، ما غندويش عليه، غندوي على la durée. Durée, elle est longue، كتكون طويلة. L'amplitude est faible، كتبان لينا صغيرة. ملي كندوي على la durée، هذيك كتكون en minutes حيت كتشد واحد l'intervalle un petit peu élevé، وهذه كتكون en secondes. Et voilà, d'accord. Donc دابا غنونطاميو واحد الحاجه اللي très importante عندها علاقه ب les voies métaboliques impliquées في هاد la phase وهاد la phase. شنو هي la voie métabolique qui provoque la libération ديال la chaleur initiale? كاينين deux voies. La voie الاولى كتسمى la voie de fermentation lactique. غادي تقول لي كيفاش مسيو؟ غنكونو كن exercer واحد le sport، راه c'est normal بانك ما كت consommer ش l'oxygène ديك الساعه وخاصك l'ATP. Donc شكون اللي غيعطيك l'ATP ديك الساعه؟ هي la fermentation. Donc c'est une voie de régénération d'ATP. غنكتبوها حتى الاخر. كاين واحد la voie الثانيه، هي la voie de phosphocréatine، وهادي غن entamer وها في اخر partie في le muscle. La créatine, c'est une sorte ou bien c'est un dérivé des acides aminés اللي كيكون في le muscle، هو اللي كيعطينا واحد l'énergie d'une façon très importante. Donc اسيدي، هاد les deux voies, on peut les considérer comme voies de régénération qui sont rapides. شكون اللي rapide فيهم؟ هي هادي. هادي rapide plutôt par rapport هادي. هادي كنعتبروها moyenne. Donc الاخرى اللي بقات لينا اللي هي اش؟ هي la voie ديال la respiration اللي غتستعمل هنايا. هنا كت inspirer، كت expirer، فيعني calmement. Donc la voie de la respiration cellulaire. هادي c'est une voie de régénération. Régénération يعني كنعاود نصايب l'ATP d'ATP d'une façon كيف دايره؟ Lente. هادي كتعطل بزاف. C'est clair? Donc هادي هي la partie اللي عندها علاقه ب la chaleur. دابا غندوزو لواحد la partie اخرى اللي عندها علاقه ب l'ultrastructure ديال. Comme vous voyez، غندير لكم l'ultrastructure ultrastructure de muscle. كندوي على le muscle دابا، d'accord? Le muscle d'une façon générale. انا غندير لكم واحد petit schéma, comme vous voyez. انا غندير لكم مثلا واحد le muscle، نديرو له بحال sorte de morceau. هذا غندير ليه بحال هكا. هذا غندير مثلا واحد l'os هني. شنو هو l'intermédiaire اللي كيكون شادهم بجوجهم؟ شنو هو؟ هو le tendon. هذا os وهذا muscle, d'accord? وهنايا غندير واحد le cercle يكون arrondi وفيه واحد اللعيبات دايرين بحال هكا وفيهم des pointillés هنايا وفي واحد اللعيبات en rouge. D'accord? شنو هما les éléments qui constituent؟ هذا كيتسمى muscle, d'accord? تنعتبروه muscle squelettique car il est attaché à l'os. هذا la couche اللي كاينه هنايا الفوق اش كتسمى؟ هذه كتسمى tissu conjonctif, d'accord? Le rôle ديالها هو la protection، كت protéger le muscle, d'accord? يعني ما كتجيش اي حاجه وكت intégra في le muscle، ما يمكنش. هادو اش كيتسماو؟ هادو كيتسماو des faisceaux fibreux, d'accord? يعني هادو ce sont des ou bien amas fibreux. بحال بحال غناخدو وحده مثلا، هادي مثلا فيها بزاف. هادي c'est un amas de fibres musculaires، يعني فيها بزاف les fibres musculaires. غناخد غير وحيده مثلا، وهذه غنسميها اش؟ Fibre musculaire. C'est clair? Le fibre musculaire. دابا شوفوا معايا مزيان، شوفوا معايا هادي. هادي خاصنا نتعمقوا فيها. بالنسبه للعربيه كيديروا معاهم واحد le trait هكا وكيقول لهم كيسميو هادي كتسمى fibrille، يعني كنزيدو ن zoomer وها كتسمى fibrille. هي في ال logique راه كتسمى myofibrille, myofibrille، وغنعرفوها à partir من هاد ال fibre musculaire. Première des choses، هزينا دابا واحد ال fibre musculaire وغيبان لينا داير بحال هكا، فيه بزاف les filaments دايرين بحال هكا، بزاف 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 بزاف. Donc هادو كاملين اش كنسميوهم؟ هادو كنسميوهم des myofibrilles, d'accord? باقي ما وصلناش لهاديك les structures اللي كتقلبوا عليها اللي هي ال sarcomère. انا كنقول لك دابا شوف، fibre musculaire فيها des myofibrilles، وهاد ال fibre musculaire نقدروا نعتبروها comme sorte de cellule، نقدروا نقول لها cellule musculaire، كنسميوها la myocyte. C'est une cellule musculaire هي la myocyte. Donc اسيدي، هاد ال myofibrille اش لقينا هنايا؟ اول حاجه، هادشي en rouge ما كتبتش لكم السميه ديالو. هادو كيتسماو. Des مثلا يا اما capillaires sanguins ou bien des vaisseaux sanguins. Des vaisseaux sanguins. تبع معايا هنايا. هنا اش كيكون؟ كيبان لي واحد la structure دايره بحال ها، وحده هنا، وحده هنا، وحده هنا، وحده هنا، يعني كاينين plusieurs, d'accord. وكاينين عاوتاني des structures دايرين هكا مثلا, ainsi de suite, ainsi de suite. فكرتوني في les phénomènes thermiques، كاينين واحد les phénomènes chimiques. انا نقول لكم oralement، كنقول les phénomènes chimiques يعني كنقول les structures اللي غنخدموا بهم. بحالاش؟ On va consommer le glucose, consommation d'oxygène, il y aura le rejet de CO2. ونقدروا نزيدوا حتى يعني l'accumulation ديال le sang يعني en direction في le muscle، يعني كتبان لنا واحد la circulation sanguine كتولي rapide au niveau du muscle. هادو هما les phénomènes chimiques، انا درتها oralement. المهم donc اسيدي، هاد la structure ديال ال fibre musculaire, de quoi se constitue؟ هادو اللي كيبان لكم، هادو كيتسموا des noyaux، حيت اي cellule كيكونوا فيها des noyaux. Donc كنعتبروا la cellule musculaire ou bien la myocyte كنعتبروها polynucléée، يعني فيها سيدي plusieurs noyaux. ها وحده. زيد سيدي، هذه اللي كتبان لنا en vert كتسمى la mitochondrie, d'accord. هاد l'espace اللي كيبان لينا في vide، هاد الخويات هنايا، اش كيتسماو؟ غنسميوهم cytoplasme؟ لا، كنسميوهم sarcoplasme. شنو هو sarcoplasme؟ هو le cytoplasme de la cellule musculaire اللي غنسميه اش؟ Myocyte. وهاد la membrane هادي ما كنسميوهاش membrane cytoplasme، كنسميوها sarcolemme. كنقول لك sarcolemme هي la membrane cytoplasmique ديال la cellule musculaire، وهادو كيتسماو des myofibrilles. انا من غنجي نزومي هادي غندير ليها ال zoom, d'accord، غتعطيني واحد la structure دايره بحال هكا. سير سير، هنايا كاين صرناها يخ، سير ها، سير ها، سير ها، ainsi de suite، عاوتاني ها، ainsi de suite. وهذه شاده هنا مع وحدين اخرين، وهذه شاده هنا. هاد la structure اللي كيبان لكم بحال هكا، هادو اش كيتسماو؟ هادو كيتسماو des myofilaments، وهذه كامله كتسمى le sarcomère. و le sarcomère الناس هو l'unité sarcomère، هو l'unité structurale et fondamentale de muscle. وهذه هي اللي غنونطاميو la structure ديالها la vidéo prochaine ان شاء الله. Merci pour votre attention و à la prochaine.